Il est en dessous. Ça, il en sait rien. Génial. Sortez du véhicule. Pas de problème. Vous savez à combien vous rouliez? Plus vite que permis, non? Autrement, vous ne seriez pas là. Vous gagnez votre vie en abattant des cochons sauvages? Ah, pour sûr, l'ami. Vous savez lire? Bah, je bute des fois sur des mots un peu compliqués, c'est vrai, mais à part ça, ouais, je lis comme il faut. Alors, vous êtes capable de lire le panneau avec un beau 1 suivi de 2 foutus zéros qu'on voit là derrière? C'est drôle. Ouais, j'aurais pourtant juré que je conduisais en dessous de la vitesse autorisée. Vous insinuez que c'est des conneries? Oh, bon sang, non, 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 désolé, mon vieux, non. Écoutez, ça se reproduira plus, je vous jure. C'est pas encore fini, vous allez où comme ça? C'est une blague, hein? Vous me faites marcher, les gars. Vous allez quand même pas m'arrêter. Est-ce que je pourrais voir votre permis? Ouais. Vous êtes drôlement loin de chez vous, dites donc. Ouais, vous voyez, je remonte souvent plus au nord pour trouver de quoi chasser. J'ai un peu la bougeotte. Et on a moins de cochons dans le sud. Oh. Quel malade. Excès de vitesse plus insulte. C'est assez pour retirer la voiture de la circulation. Pour de bon. Les pneus sont aussi lisses que des fesses de bébé. Je suis surpris qu'elle puisse même rouler. À voir l'extérieur, on penserait que vous l'avez jeté d'une falaise. Oh. C'était pour rire. Alors vous allez ramener cette merde jusqu'en ville. Et vous retournez vite fait bien fait d'où vous venez. Je vais plus revoir votre sale tête d'imbécile dans mon secteur. Compris? Ou ça fait trop de mots compliqués pour vous? Petit, t'es sûr de vouloir me refiler ça? Bien sûr que je veux. Bonne fin de journée. Vous aussi.
C'est vraiment une belle ordure. Oh, c'est comme ça qu'on remplit les quotas d'amende, fiston. Oh, petit, t'es sûr de vouloir me filer ça? Ouais, presque aussi sûr que Stade Ferraille va directement à la fourrière. Tu parles d'un connard. Oh, est-ce que t'as vu la gueule qu'il faisait? On aurait dit un foutu débile mental. Dans le mille. On peut savoir où t'as l'intention d'aller, sale con. Dégage, espèce de malade! Je me suis fait mal, j'ai la jambe cassée! Chiale pas comme une mouviette! Là, ça ira, cochon! Tu vas me le payer, Ordure! Il avait raison, ton copain, tout à l'heure. Je tue des beaux petits cochons sauvages! Et tu sais ce que je fais aux bêtes qui arrêtent jamais de couiner? Je fais fermer leur clapet. Flic de merde. Espèce d'immonde petite pourriture. Vous avez foutu un bordel monstrueux. Va falloir que j'arrange ça, maintenant. Ils vont retrouver la voiture. Ils vont nous retrouver, je te jure, et si... Merde! Je veux revoir mes enfants. Non. Pitié, non. Pourquoi? Attends. Écoute-moi. Je peux encore faire sauter ton amende, mon vieux. Ouais. Ou c'est moi qui te fais sauter. Thank you.
Sunset Southbound. Bravo. Bravo. Was? Das bin ich? Ja. Trink mal. Du brauchst es. Oh. Ja, das stimmt doch. Ganz genau. Ja. Ich habe eine Überraschung für dich. Eine Überraschung? Mhm. Ja. Für mich? Blöde Harmonika. Ah, ja, guck, bitte. Ja, guck, in der Twitter-Lesson. Ja. Windig ist es heute. Wie gesagt, wir hatten besser im Dorf gewartet. Ich dachte, was hier wäre mehr los. Hey. Hey, guck, das ist doch ein... Komm schon. Okay, lauf, lauf, Rüdiger, lauf! Sagen uns zwar schön, aber so wie du eben. Dafür gibt es nur ein Wort. Ja? Awesome. Ich glaube, das nehme ich mit nach Hause. Das Wort. Elles sont adorables. Comment elles s'appellent déjà? La toute petite noire haute, c'est Nutella. Oui, on en a en Europe aussi. Je sais que c'est marron, mais mes petites filles trouvaient ça drôle. Et la plus petite avec une corne en moins, c'est Casper. Et la dernière, c'est Marley. Nous y voilà. Merci mille fois. Je vous en prie. On est arrivé. C'était super gentil. Au revoir, un madame. Un jour, j'espère. Soyez prudent, surtout. Merci, au revoir, Wiedersehen. Au revoir. Au revoir, jeune homme. Merci infiniment. Das war ja interessant. Oh, du. Hör auf zu meckern. Komm schon. Ach komm, das ist ein guter Witz. Ich weiß ja nicht, ob ich da bis hinauflaufen kann. Doch, kannst du. Nee, ich glaube, ich mache eine Mittagspause. Thank you.
Da echt eine höllische Hitze. Komm schon. Du bist ja echt ein fauler Knochen. Was? Ich bin fauler Knochen? Ja. Unglaublich. Eben hatte ich noch deinen Krusch bei mir im Rucksack. Das wird ja wert sein. Das war mal 1,5 Kilometer Tiefe. Was meinst du? Wie lange dauert es vor, bis die Wüste ihn spurlos verschluckt? Hey, das ist ja echt unglaublich hier oben. C'est genial! Ich hab gedacht, bei uns zu Hause wäre es weit. Bestimmt. Salut et au revoir. Les garçons, si vous vous disputez, on retourne à la voiture tout de suite. Ah, da kommt ja einer. Ja, hey, echt cool. Der Volkun hat es geschafft. Hallo. Hey, Papa. Hey, Papa. Diese verdammte Richtung! Es bist enfoiré! Genau wie der Blödmann gestern, der einfach davon gerast ist! Ja, aber der Spinner, der hat... C'est quoi le problème? Vous avez peur de vous arrêter ou quoi? Ja, ich meine, die Leute mögen anreden, nicht mit. Was ist mit Altruismus? Menschenfreundlichkeit? Hey! Nee? Ein Spinner. Rutka, beruhig dich. Naja. Echt? Lass uns ein bisschen weiterlaufen und wenn niemand vorbeikommt, schlagen wir unser Zelt einfach auf. Ja? Irgendwann kommt bestimmt jemand vorbei. Nehme ich mal an. Hoffentlich. Vielleicht sollten wir doch zurückkehren. Möglicherweise kommt eben noch ein Bus vorbei. Sobald wir auf die Strecke nach Darum kommen, wird's besser. Versprochen. Rudi, du bist ja normalerweise nicht so leicht, aus der Fassung zu bringen. Wir können ihn vergessen. Jetzt bin ich wieder der Alte. Meiner Meinung nach hat der Alte zu viele Klamotten an. Zieh dir doch mal was aus, dann wird es vielleicht auch noch ein bisschen wärmer. Ja, zieh. Danke, ja. Aber an den Klamotten liegt es nicht. Kannst du mir erst mal beweisen. Ja.
entscheiden, weißt du. Er ist immer unterwegs, aber irgendwann geht's richtig leben. Weißt du was? Hm? Ich habe mich entschlossen. Ich mache meine Kunst. Hughes für die Alterswelt. Nee, ich werde Stripper. Um kleine alte Damen glücklich zu machen. Geht. Ja. Soll ich dir vormachen? Was krieg ich nicht überhaupt verstanden? Ja, siehst du. Was meinst du, ne? Du bist ein Riesentollpatscher, was sie. Nee. Was war denn das? Ich sage, du bist ein Riesentollpatscher, nee, was sie. Da ist jemand. Affrat. Ja, doch. Da ist doch kein Mensch draußen. Sie vielleicht mal was an. Vielleicht können die uns ja mitnehmen. Nee, das ist doch so. Qu'est-ce que vous foutez dans le coin, bande de cervelés? C'est un parc national. Vous pouvez pas camper ici. Nous connaissons pas le règlement des parcs nationaux. Et puis nous n'avons pas vu de pancarte. Nous savions pas, désolé. Ouais, mon gars, t'as pas à t'en faire avec ça. Moi, je suis pas un garde forestier. Hé, regarde-moi ce feu de camp, l'ami. Hein. Vous l'avez pas bien éteint. Et je te jure que tous ces buissons par là sont plus secs qu'une chatte de bonne sœur. Un tison pourrait tout faire brûler pendant deux jours, au moins. On a pourtant versé de l'eau dessus. Ah oui? Ben, vu le résultat, vous auriez aussi bien pu pisser dans un violon. Ben, c'est une chance que je vous ai trouvé, non? Moi, c'est Mick. Ah, Rutger. Rutger! Rutger! Hein? T'es un Fritz? Je viens d'Allemagne. C'est là qu'ils vivent en général. Et Rutger, ist alles okay? Ja, alles jo. Okay. Oh, hi, Fräulein. Salut. C'est le peu d'allemand que je connais. Excellent, Fräulein. Ouais, alors, comme je le disais, l'ami, si les forestiers vous surprenaient dans le coin, ils vous mettraient une amende, c'est pas ce que vous voulez, hein? Non, c'est sûr. Oh, ça tombe bien, mes amis, je partais pour la ville. Alors, si vous voulez, je vous y dépose, ok? Et vous pourrez planter votre tente dans le camping municipal. Ça vous va? Vous venez? Ouais, vous voulez quand même pas aller jusqu'en ville à pied, hein? Non, on pensait trouver une voiture demain pour partir. Comme je disais, il n'y a pas de pancarte d'interdiction, alors on croyait qu'on ne faisait rien de mal. Eh bien, je vous ai offert de vous emmener en ville pour vous éviter de gros ennuis. C'est vrai qu'il est défendu de camper ici. J'ai vérifié sur mon plan. Je te l'ai dit il y a 30 secondes. T'es sourd? Bah, je sais, mais... Quoi? Est-ce que tu me traites de menteur? Écoutez. Je vous donne une minute et ensuite je repars sans vous. D'accord? Je vous remercie, mais on va rester. On est désolé pour le feu de camp et de vous avoir fait perdre votre temps. Ne me tourne pas le dos, espèce de sale nazi! Voyons si maintenant tu oses me tenir tête enculé de frais à la con. Rutger! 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 Rutger, lâchez-moi! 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 Arrêtez! Arrêtez! Lâchez-moi, non! Arrêtez, lâchez-moi! Arrêtez! Mets tes mains ensemble. Vaut mieux que tu fasses ce que je te dis tout de suite. Ou je t'aplatis le nez et tu devras te moucher par la poche. Compris? J'avais pas l'intention de te baiser ici. Mais j'y suis bêtement forcé par la faute de ton petit copain. Alors maintenant, pourquoi patienter? Ha ha ha!
Ah, au fait, moi c'est Mick Tyler. Tout le plaisir est pour moi. Tu sais, je comprends toujours pas ce que tous ces sacrés touristes viennent voir dans ce parc. Franchement, c'est des façons de passer sa vie, Fräulein, hein? Débarquer chez les autres et chier sur leur propriété. C'est ça qui vous amuse, hein? C'est ça? Je te parle, la teutonne. Alors réponds-moi. Oh. Oh, regarde ça. Une vraie rousse. Tiens. Il est plus coriace qu'un porc. Où est-ce que tu comptes aller, hein, Fräulein? Écoute. Tu as ma parole. Je vais te faire passer quelques mois de vacances. Tant tu vas te rappeler très longtemps. Bien rose. Non fumeur. Hey, qu'est-ce que t'as dans les tripes, Fritz? Ben dis donc, coup de cœur. T'es monté comme un cheval, mon vieux. C'était qui la chanceuse? Tu n'es pas marché droit avec ça. Un petit cochon au fond de mon camion. Je l'ouvre en deux et je le vide comme un poisson. Pousse ta sale gueule de là, tu veux? Je garde ce morceau. Les chiens en raffolent. Oh, merde, qu'est-ce qui se passe? Oh, démarre, saleté de machine! Démarre! Allez! Si tu veux prendre le cœur d'un homme, passe à travers sa poitrine. C'est jamais évident de traverser ce sacré sternum, pas vrai? Va falloir employer les grands moyens. Et maintenant, je vais t'arracher le cœur. Et voilà. Hey,
Elle veut jouer à la cachette, la coquine. Becky. Tu vas bien? Ah, salut chérie, ça va? Je t'entends très mal, beauté. Becky? Tu... Chier. Tout va bien. Ça va aller. Montez, je vous conduis à l'hôpital. D'accord. Qu'est-ce qui se passe? Merde. Est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre avec vous? Il y a d'autres personnes? Qui vous a fait ces horreurs? Ça va aller. Attendez. Ouais. D'accord. Désolé. Je comprends rien du tout. D'où sort ce maudit bâtard? Salaud.
Accrochez-vous! Ça va? Attention! Thank you.
Non. Espèce de fils de pute, non mais qu'est-ce qui vous prend? J'avais besoin de votre aide, bande de salauds! C'est pour le camion en boule de graisse. C'est bon, marche. Musique, hein? Sois le bienvenu en Australie, connard. Thank you.
Il va falloir faire mieux que ça!
cochon, ouvre-moi ta porte. En fait, ça tombe bien, ça faisait longtemps qu'on n'avait pas eu de visite. Ouais. C'est vrai, ça doit remonter au mois dernier. Tiens, le voilà. On n'osait pas vous réveiller, mon garçon. On partira en ville dès que vous aurez mangé quelque chose. Téléphone ? Non, pas de téléphone. Et notre radio en cours ne marche pas en ce moment, hélas. À cause des aimants dans le sol, des phénomènes électromagnétiques. Quelquefois, la télévision aussi se comporte de façon étrange. Ah, il faut vraiment être autosuffisant dans ce coin. Vous en faites pas. Vous craignez plus rien ici. Moi, c'est Lil. Et voici Jack. Paul. Il faut manger. Allez, fiston, faut essayer de reprendre des forces, hein? Je l'ai faite spécialement pour vous. Hé, le héros, t'es là ? Tu veux pas qu'il arrive malheur à quelqu'un d'autre, hein ? Il est dehors. Je vais m'occuper de lui. Vous faites aucun souci. Sortez de ma propriété! Hé, hey, grand-père, donne-moi le jeune, plus vite que ça! Dégagez! Fichez le camp ou je vous tire dessus! Dégagez!
est parti. Non, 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 non. Je suis sûr que non. Si je le revois, je lui tire en pleine tête. La voiture est devant la maison. Je vous couvrirai quand on sortira. Prends les clés, on y va. C'est trop dangereux. Dommage, ma belle. On aurait pu passer quelques heures agréables, toi et moi.
juste rentrer chez moi en Angleterre. Un foutu rosbif bien saignant. Quelle fablette, ces rosbifs. Plus touriard, on meurt. On voit bien que tu connais pas la règle numéro 1 de l'impact, hein, Zorro? Il ne faut jamais, jamais s'arrêter. Ça t'aurait évité un gros paquet de problèmes. Qu'est-ce que tu fous ici, l'Anglish? Je t'ai posé une question. Qu'est-ce que tu fous dans ce pays? Je savais... J'avais pas l'intention de mêler de vos affaires. J'aurais dû laisser cette fille-là sur le bord du chemin et m'en aller. Je vais répondre pour toi si tu veux pas le faire. T'es venu ici pour l'aventure. Tu voulais des sensations fortes. Hein? Pimenter ta vie. Hein? Ouais. Tu voulais connaître quelque Pitié. Chose de différent. Pitié! Je vous en prie. Laissez-moi partir. J'irai rien à personne, je vous jure. Alors ça, c'est la meilleure. Tu débarques dans mon pays, foutu sac à merde, tu fais tes petites affaires comme si t'étais seul maître à bord. Tu prives un prédateur de sa proie, et tu crois pouvoir repartir comme si de rien n'était. Pitié. Non. T'as une dette envers moi. Comment t'as pu croire que t'avais le droit de me voler cette fille, sale petit fumier, hein? Je savais rien. Hé, où est ton fameux humour britannique, hein? T'aurais encore plus de mal à faire le drôle, privé de ta foutue langue. Il était une fois dans la ville de foie. Une marchande de foie qui vendait du foie. Mais elle se dit, ma foi, c'est bien la dernière fois que je vends du foie dans la ville de foie. Il était une fois un homme d'affaires qui avait une bite en fer dans l'enfer d'un orage où frappaient les éclairs. Et elle lui servait de paratonnerre. Mais à quoi est-ce que tu joues là, petit malin? Il était une fois une jolie brune, fille de Neptune, qui avait une drôle de coutume, elle sait. Coucher en pente, se toucher la fente, et pisser jusqu'à la lune. Pissait jusqu'à la lune. Toi, t'as avalé un foutu clone plus jeune. C'est l'humour british. Où t'as appris ces conneries? Au pensionnat. Au pensionnat? Ils vous battaient le cul parfois pour s'exciter. Seulement le week-end. T'es toujours pas foutu de me parler de mon pays, hein? Espèce d'angliche de merde. Il était une fois un Australien de l'Outback, gisant. Agonisant et il se releva un peu en s'épuisant et se tourna vers ses amis présents en leur disant « Watch me wallabies feed, mate. Watch me wallabies feed. They are dangerous breed, mate. So watch me wallabies feed. Altogether not tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Keep me cockatoo cool, girl. Keep me cockatoo cool.
Don't go acting the fool, girl. Keep me cockatoo cool. All together now. Tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Take me koala back, Jack. Take me koala back. It is somewhere out of the track, Mac. So take me koala back. All together now. Tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Tie me kangaroo down, sport. Tie me kangaroo down. Play the didgeridoo, blue. Play your didgeridoo. Keep playing till I shoot through blue. Play your didgeridoo. All together. J'ai une petite suite personnelle. Dan McQueen, quand je serai raide. Fred. Dan McQueen, quand je serai raide. On tint de sa couenne une fois raide, Fred, et on en fit des gants de suède. Hé hey! Eh ben, merde. T'es un Britannique absolument fou. Ouais, ben, on fait ce qu'on peut. Comment tu connais cette chanson? Ma mère avait le disque. Elle passait sans arrêt quand on était jeune. Ben, c'est la meilleure. T'es plein de ressources pour un sale petit ton du cul. Tu sais quoi, mon garçon? Ben, je t'offre à boire, qu'est-ce que t'en dis? Enfin, je croyais que t'allais me laisser mourir de soif. Oui, que t'allais me laisser mourir de soif. Faux, fiston. Reste-toi le gousier avec ça. Ah, oh, merci, mais j'aurais besoin de ma main pour ça. Oh, tu veux bien de me le rappeler? Je m'en serais pas aperçu, sinon. Et voilà. Merci. Je te sers un coup. Savoure ça, fiston. Merci. Santé. À la tienne, Étienne. Santé. C'est du sérieux, hein? J'ai le goût de la piste de chameau, mais c'est efficace pour prendre une foutue brosse. Du rhum avec ma bande de copains, on buvait que ça. Ah ouais, du rhum, hein? J'en connais une bonne. My name is Old Jack Palmer, I once dug for gold. The song I'm about to sing now recalls days of old when I'd plenty mates around me and the mates would fairly hum as we all sat together around the old keg of rum. The old keg of rum. The old keg of rum. As we all sat together around the old keg of rum. The old keg of rum. Australians, oh, let us rejoice. For we are young and free, with golden soil and wealth for toil. Our home is goodbye sea. Je hais cette foutue chanson. Moi, je dis que c'est une chanson de Queen. De toute façon, moi, je pense que la capitale de l'Australie est juste un repère de Gouina, c'est de PD. Oh, chier. D'ailleurs, vu que t'es un petit Einstein amusant qui fait son intéressant, avec ses immenses connaissances, on va faire un jeu, d'accord? Un genre de quiz. Ouais. Tu vois, je l'ai surnommé l'Australia. Je vais te poser 10 questions. Si tu réponds à 5 d'entre elles parfaitement, tu peux foutre le camp. Alors, ça te semble juste? Juste. Je trouve ça juste foutrement génial. Merveilleux. Au fait, c'est quoi ton nom, l'ami? Ah,
Mick Tyler, santé. Chasseur de cochons sauvages et légende du bush australien. Bien dit. Santé. T'es prêt à me répondre? Ouais. Et c'est pourquoi faire ça, Mick? Oh, j'ai oublié de t'en parler. À chaque mauvaise réponse, je t'enlève un doigt avec ma meuleuse. Alors, 10 doigts, 10 questions. Je trouve ça assez équilibré, hein? Qu'est-ce que t'en penses? Bien sûr. En fait, c'est un genre de qui veut devenir millionnaire. Ouais. Sauf que tu pourras pas téléphoner à un ami si tu réponds mal. Parce qu'à mon avis, tu vas sûrement t'évanouir de douleur. Très bien. Alors, on peut commencer? On commence par une facile pour s'échauffer. Quel mot aborigène qui veut dire marigot est aussi le nom d'une célèbre marque australienne de vêtements de surf? Billabong. Félicitations. La suivante est un peu plus dure. Okay. Mais t'es anglais, d'après moi, tu vas le savoir. Dis-moi en quelle année les Britanniques se sont installés en Australie. Après que le lieutenant James Cook eut découvert la côte est et l'eut cartographié en 1770, la première flotte arriva et s'installa à Port Jackson, le 26 janvier 1788. Est-ce que ça répond à ta question? Très impressionnant. C'est vrai que t'es pas con, toi. Rien que pour cette réponse, je suis tenté de dire que t'es libre. Mais où est-ce que t'as appris tous ces trucs-là? J'ai étudié en histoire. T'as étudié en histoire? C'est une foutue coïncidence, dis donc. Mais j'ai quand même donné ma parole et je reviens pas là-dessus. J'avais bien dit 10, bla, bla, bla. Ouais, d'accord. Tiens, bois un coup. Bon. On continue. Dis-moi en quelle année ces salopards d'anglais se sont mis à déporter des tas de forçats dans mon pays? Les 11 premiers bateaux de la première flotte ont débarqué une cargaison d'à peu près 780 prisonniers anglais à Botany Bay, en Nouvelle-Galles du Sud. Et puis deux autres flottes de forçats ont débarqué en 1790 et en 91. Les tout premiers colons ont débarqué en 1793. Mick, j'ai raison, pas vrai? Je suis sûr et certain. Pourquoi? Je suis pas vraiment sûr de comprendre ce que tu veux. Pourquoi ils ont commencé à déporter des forçats vers l'Australie? Pourquoi? Eh bien, je... Réponds, sale fils de... Pute! Plus vite, attends, t'en presse! Attends, attends! Non! Voilà! Je vais répondre. En fait, en perdant les 13 colonies, les Anglais ont perdu leur colonie pénitentiaire de Virginie aux États-Unis. Et il leur fallait un endroit où mettre tous les criminels qui devenaient trop nombreux en Angleterre. Les prisons là-bas étaient surpeuplées. Ils propageaient des maladies et représentaient un gaspillage de ressources cruciales. Mais attends! L'Australie s'annonçait comme un pays aussi riche en ressources que les Amériques, et les Britanniques voulaient bien sûr s'y installer avant les Français ou les Hollandais. C'est bien ça. Mais bon Dieu de merde, c'est ça, non? Qu'est-ce que tu fais, mais merde? C'est la bonne réponse et tu le sais. Quelle réponse prenais-tu? Oh merde, j'avais raison. Bon, ça, c'est la bonne réponse, arrête! Mais, Dieu de merde! Non, j'ai de bonnes réponses, s'il te plaît! Non, tu peux pas faire ça, tu sais, j'avais raison! C'est la bonne réponse, arrête! Ah! Ah!
Je regrette. C'était la bonne. La réponse est bien entendu. Parce que ces Anglais de merde sont une belle bande d'ordures. Non, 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 sérieusement, t'avais raison. Enfin, techniquement, je veux dire. Et ça, tu vois, ça m'a mis dans une colère noire. Oh, oh ça va maintenant. Arrête ton cirque. Regarde-toi, t'as vraiment pas de couilles, mon vieux. Ça fait un mal de chien. Et puis arrête de chialer comme une mauviette. À ta place, moi, j'aurais honte. T'as fini? Ouais. Allez, sois un homme, merde. Ça y est? T'as fini de pleurer? Ouais. Ça y est? T'as fini? T'es prêt? Bon, il ne reste plus qu'une, vite fait. Un jeu d'enfant. Ensuite, je nous sers un dernier verre. Et t'es libre comme l'air. D'accord? Allez, tu te débrouilles super bien. Tu fais du bon travail. Santé. Qui est le joueur de cricket le plus fabuleux de toute l'Australie? Et en excluant cet enculé de Warren. Ta réponse? Donne-moi un nom. J'ai jamais été vraiment fan de cricket. Interroge-moi sur le football, si tu veux. Inutile d'être un fan ou un expert pour savoir de qui je parle, fiston. C'est rien, donne-moi un indice, au moins. Ben, c'est un joueur de cricket super célèbre, le Mohamed Ali du sport du cricket. Une seconde. J'ai le nom du type sur le bout de la langue. Ouais, mais attends, tu vas avoir cette lame sur le bout de la langue, dans pas longtemps. Non, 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 tu me prends pour un con, tu crois que tu vas m'avoir, peut-être? Par quelle lettre commence le nom du joueur? Par quelle lettre? Da. Do. De. Douglas Jordan. Te fous pas de moi, c'est un anglo. Dennis. Dennis Lilly. C'est pas Dennis Lilly. C'est lui, enculé. C'est pas Dennis Lilly. Un joueur connu qui commence par D, c'est Lilly. Je te dis que c'est pas Dennis Lilly. Je suis sûr que c'est lui. Mais merde, c'est qui si c'est pas ce joueur-là? Va te faire foutre. Fini de jouer. Non, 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 pitié, je t'en supplie, l'autre main. Quoi? L'autre, coupe l'autre main, je t'en prie, pitié. Oh, oui, d'accord. Tu te branles avec la droite, c'est ça? D'accord, ben, c'est toi qui décides. Mais que c'est lui, c'est ce connard de lui. Non, c'est pas lui, je t'ai dit. Il y a les gens, c'est Denis, pitié. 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 Pic. Donne-moi ta main, tiens. C'est Denis, Lily, j'en suis sûr. Donne-moi ta main, t'entends? Sinon, je te pète les dents. Et puis, je te les enfonce dans le gosier. Est-ce que j'ai bien compris? Hein? Hein? Sortir puisque c'est fini. Évidemment que je vais te laisser partir. T'as été très coopératif. Mais avant ça, je vais quand même nous chercher à boire, ok?
me sortir d'ici. Oui, bien sûr, mon vieux. Oui, je vais te sortir d'ici. D'accord. Et puis ensuite, je vais t'emmener ailleurs. Juste là. Non. Ouais, tu vois, en fait, personne ne sort vraiment d'ici. Personne. Tout au moins pas entier, c'est clair. Manuellement parlant. Ce serait complètement débile. C'est quoi ça? Je croyais que tu respectais tes promesses. Je les respecte, bien sûr. Mais comme je te l'ai dit, t'as une dette envers moi, mon garçon. Hein? Tu m'as enlevé mon joint. Et du coup, je crois que tu vas devoir jouer les doublures pendant une journée ou deux. Non. Alors t'es qu'une espèce de vieille tapette. T'es qu'une... T'avises jamais plus de dire ça. Ne t'avises jamais de dire ça. T'entends? Ou d'un coup de couteau, je te transforme en femelle. J'ai jamais voulu dire ça. J'ai jamais voulu dire ça. Non. Hé, Mick. C'est Don Bradman, pourriture. Va falloir faire mieux que ça, Nordiche. Grosse pire de merde! Oh, oh! Ça me fait un mal de chien! Je crois que tu m'as fendu le crâne! J'ai la tête qui pisse partout du sang et j'arrive à peine à voir où je vais maintenant! J'espère que ça te fait plaisir, sale fiche de pute! T'as forcément déjà dû trouver le cul-de-sac, là, au fond. Tu n'es pas le premier à mourir d'envie de sortir. Un petit cochon pendu au plafond, tire-lui le nez. Tu sais,
Ils l'avaient tous mérité. Ces étrangers de merde. Tous des fumiers. Des foutus parasites. Ces ordures polluent mon oxygène. Faut bien que quelqu'un préserve ce merveilleux pays. Pourtant, on s'amusait bien ensemble. Les chansons, les petits coups à boire, et ainsi de suite. T'aimes les kangourous, l'anglish. T'aimes les kangourous, l'anglish. T'aimes les... Oh, va chier. Allez, starte les lâches. Coincez-le-moi. Faut le rattraper. T'aimes pas les femmes ou quoi? Alors, où on en était? Ah oui, je me souviens. Tu vois, dans ce bas monde, on trouve des personnes comme moi, et des pauvres merdes dans ton genre, et des personnes comme moi. Elles bouffent les gens de ton espèce inférieure et les chient après coup. T'es un intrus ici. Une malfaisante vermine. Une saleté de pourriture parasite. Et c'est au genre de mon espèce de supprimer votre race de dégénérés. Et c'est ce qui fait de moi le vainqueur. C'est ce qui fait de toi.